Virun e puer Wochen ass an der Chamber dat neit Schoulgesetz gestëmmt ginn. Dës Reform stellt sécher e Fortschrëtt fir de Lëtzebuerger Schoulsystem duer. Et geet an den Aen vun déi Lénk awer net wäit genuch. Zum Beispill kënne Schülerinnen a Schüler ëmmer nach duerch d'Verlängere vun hirer Primärschoulzäit humiliéiert an um véierten Cycle no de sougenannte Schoulformen classique, technique a préparatoire getrennt ginn. Etüden hu festgestallt, dass dëst och eng sozial Segregatioun bedeit. Och den ausschléissenden an demokratesch ongerechtfertegte Reliounsunterrecht ass net ofgeschaaft. An d'Ganzdagsschoule bleiwe leider d'Ausnam. Mir fannen awer, dass mir als Gesellschaft sollte vun der Vielfalt an dem Räichtum vun all eise Kanner profitéieren an eng Schoul schafen, an där all d'Schülerinnen a Schüler mat a vunenee léieren. Amplaz d'Schoulen an och d'Schülerinnen a Schüler engem vun der Wirtschaft operluete Konkurrenzdrock auszesetzen, wënsche mir eis, dat d'Schoulen déi néideg Moyenen hunn, fir e mënschlecht a kooperatiivt Léierëmfeld ze gestalten, wou Solidaritéit, Selbstbestëmmung, kritescht Denken a Respekt vun de Schüler geléiert a gelieft ka ginn. All d'Ressourcen, déi elo benotzt gi fir Kanner auszeschléissen, zum Beispill déi an d'Éducation différenciée oder och an d'Privatschoule fléissen, sollen der ëffentlecher Gemeinschaftsschoul, wou all Kand eng Plaz huet, zegutts kommen. Dann ass et och méiglech, an engem multiprofessionellen Team an enger Klass op d'Besoine vun de verschiddene Kanner anzegoen. Et gëtt héich Zäit fir eng Schoul fir all d'Schüler.